Давай, Батазалто! Молодец, молодец, Кирпе! Хамашадан Алибек Палуан. Қайырдан. Ангар Туманыдан Озат Палуан. Dünya чемпионы болады кележекте Абдулла Тангриевтен. Уңа Қашқадариядан талап деп чығыпты. Алишер Палуан. Эй, адамлар, хамамыз фарзант үшін яшайбыз, бала үшін яшайбыз. Битта аминдинглер Шикау Олимпия чемпионы болсын. Абдуқадыр Пірматовтай, Абдулла Тангриевтай, Бахрам Алазовтай палуан болсын. Аллаху акбар. Тоқта. Икалайның сотын. 600 мың сом пулы бар, Исмет ака хакамлық қылады. Тоқта. Қаламдары Қашқадария. Исмет ака. Бостады. Бекпында. Илшат Тауықтықты. Чат болында. Сардар Джалилов китапта 300 мың бары акага бар. Ve bu ustazımız gibi. Çok. Onların hangi takipini öldürttü? Davranı bir kadar makirmeye koyuyor. Ön kolumda. Alamda. Alamda çıkarlarını buldu. Otur. Düşmekal yuhna. Uşamda. Çak kolumda. Anzur Palvan Kamaş'ta. Evet. Kürşüt mesini tavuk koyma. Sen umman davranı çıkıyor. Топтан Жауахыр Палуан. Чап колумда. Гузардан Тос. Эй, давай, Батазалто. Оп колумда. Сурхандариодан Ибрахим Палуан оң қолында. Мен отасым құрсам болды. Сурхандариялық Палуан 600 мың сом сауырын қалабасын қолға кіріпті. Бір қарсақ салыңдар. Амин. Аллаһу акбар. Абдулла Тангриев те чемпион болса. Болды депті. Я Давран Кузьмайна шығыңдар. Мына кіріпті Палуан. Рустам бар Ашт Палуанды шогирды. Кележекте зор зафарлар тілейміз, мехнат қылышта дәвам етеміз.